Salah satu masalah yang sering dikeluhkan orang terkait dengan tidurnya adalah mengorok ketika tidur. Banyak yang bertanya, kenapa ya dok, saya bisa ngorok ketika tidur? Dan gimana sih cara untuk mengatasinya? Itulah yang akan kita bahas pada video kali ini, yaitu penyebab dari ngorok dan 5 cara sederhana yang bisa dilakukan untuk mengatasinya. Tonton terus videonya sampai habis. Jadi, suara yang dihasilkan ketika ngorok itu berasal dari saluran pernapasan. Lebih spesifiknya, pada area organ seperti pipa yang disebut trakea. Penyusun dari organ ini adalah jaringan-jaringan lunak yang akan melemah saat kita tidur, yang kemudian membuat saluran menjadi lebih sempit. Nah, udara yang melewati saluran ini akan berinteraksi dengan jaringan tadi dan membuat getaran yang kemudian menjadi suara ngorok. Jadi, semakin sempit saluran pernapasan kita, maka semakin besar pula suara yang akan dihasilkan. Sehingga bisa disimpulkan, penyebab dari ngorok adalah rongga saluran pernapasan yang lebih sempit dari normal. Sehingga tekanan udara yang melewatinya menghasilkan getaran besar yang akhirnya menjadi suara ngorok besar. Ngorok ini sebenarnya bukanlah hal yang berbahaya bagi tubuh. Tapi terkadang pada orang yang otot pernapasannya terlalu lemas atau rongga napasnya terlalu sempit, ngorok bisa menyebabkan keadaan obstructive sleep apnea, yaitu gangguan napas karena penyumbatan saluran napas tiba-tiba yang bisa berbahaya kalau terjadi terlalu sering. Untuk mengatasi ngorok, ada beberapa hal sederhana yang bisa dilakukan. Di antaranya adalah yang pertama, dengan mengubah posisi tidur kita. Posisi terbaik ketika tidur adalah tidak terlungkup dan tidak terlentang, melainkan miring ke satu sisi. Kalau kita tidur dalam posisi terlentang, maka lidah yang melemah saat istirahat bisa memblokir jalan napas, sehingga membuat rongga napas menjadi lebih sempit dan ngorok muncul, atau bahkan bisa menghambat saluran napas sepenuhnya, sehingga terjadi gagal napas yang tiba-tiba saat tidur. Kalau sudah biasa tidur terlentang, mungkin kita bisa mengakalinya dengan meletakkan guling di bagian punggung untuk tumpuan agar tubuh bisa tetap terbaring dengan posisi yang miring ke salah satu sisi saat kita tidur. Kemudian cara sederhana kedua yang bisa dilakukan adalah dengan membersihkan dan melebarkan rongga hidung sebelum tidur. Cara kedua ini bisa dilakukan dengan membiasakan diri mandi sebelum tidur pakai air hangat. Air hangat bisa melebarkan rongga hidung. Otomatis ketika rongga napas lebih lebar, maka kecepatan udara yang melewatinya juga melambat. Kemudian gesekan udara dengan jaringan sekitar jadi lebih ringan dan getaran yang menyebabkan suara ngorok juga akan mengecil. Kalau menurut kalian terlalu ribet jika harus mandi, mungkin kalian bisa hanya membersihkan rongga hidung saja sebelum tidur atau memilih menggunakan alat yang disebut nasal strip seperti pada gambar. Fungsi dari alat ini juga kurang lebih untuk melebarkan saluran hidung ketika kita tidur. Cara ketiga yang harus kalian lakukan adalah menjaga berat badan tetap ideal. Teorinya, semakin berat bobot kita, semakin banyak jaringan lemak, dan semakin sempit saluran napas. Coba saja kalian perhatikan orang-orang yang berat badannya berlebih. Pada leher mereka, biasanya ada lipatan-lipatan yang terbentuk dari kelebihan lemak. Nah, keadaan massa jaringan yang lebih ini akan membuat getaran saat udara melewati jalur napas lebih kuat, sehingga suara ngoroknya akan lebih besar. Untuk yang punya masalah berat badan, tentu solusi terbaiknya adalah dengan menjaga pola makan dan olahraga secara teratur. Ada banyak pola diet yang sudah terbukti efektif untuk menurunkan berat badan. Contohnya diet puasa intermittent yang membatasi jam makan dan jam puasa. Sedangkan untuk olahraga, sebaiknya dilakukan sekitar 30 menit per hari dengan intensitas 4-5 kali dalam seminggu. Kemudian cara keempat untuk mengatasi ngorok adalah ganti spray, sarung bantal, dan selimut Anda setidaknya seminggu sekali. Karena dipakai setiap hari, maka sudah sewajarnya spray, sarung bantal, dan selimut akan semakin kotor dari hari ke hari. Bisa kotor dari tumpukan debu, kuman yang kita bawa dari luar, atau udara yang masuk melalui ventilasi.
Nah, keadaan tidak bersih ini membuat tubuh bereaksi ketika tidur. Bisa saja debu-debu atau kuman terhirup saat tidur, yang kemudian akan memicu reaksi tubuh menghasilkan lendir di sepanjang saluran napas. Yang akhirnya dengan adanya lendir ini, tentu saluran napas akan jadi semakin sempit dan getaran suara ngorok bisa muncul. Berdasarkan hasil penelitian, waktu terbaik untuk mengganti spray, sarung bantal, dan perlengkapan tidur adalah setiap 1 minggu sekali. Sedangkan kalau Anda punya riwayat alergi, mungkin bisa dilakukan lebih sering, tergantung intensitas munculnya reaksi alergi. Ketika membersihkan perlengkapan ini, usahakan juga rendam dengan air panas, supaya kuman-kuman yang menempel bisa mati dan tidak mengganggu untuk dipakai keesokan harinya. Selanjutnya, cara kelima yang harus dilakukan untuk mengatasi ngorok adalah stop konsumsi rokok dan alkohol, terutama sebelum tidur. Tentu, kita semua sudah tahu kalau ada banyak efek negatif yang muncul dari dua kebiasaan buruk ini. Tapi mungkin di sini kita akan lebih fokus dengan dampaknya terhadap ngorok. Ketika kita merokok, terutama sebelum tidur, asap yang dihirup akan memicu reaksi dari saluran pernapasan. Reaksi tersebut dapat berupa pengeluaran mukus atau cairan lendir dan pembengkakan. Nah, otomatis saat ini terjadi, saluran napas akan semakin sempit, sehingga akibatnya suara ngorok bakal semakin besar. Sedangkan alkohol, ia merupakan zat yang punya efek muscle relaksan, di mana otot-otot akan lebih lemas dari biasanya. Ketika otot pernapasan lebih lemas, maka gesekannya dengan udara yang kita hirup waktu tidur akan membuat getaran yang lebih keras, yang kemudian akan menghasilkan suara ngorok yang lebih besar. Nah teman-teman, jadi itulah beberapa tips yang bisa dilakukan bagi Anda yang merasa ngorok sudah sangat mengganggu. Semoga tips dan informasinya bisa bermanfaat. Kalau memang sudah diterapkan tapi belum berhasil, kalian juga bisa mencoba alternatif dengan menggunakan alat anti ngorok. Ada beberapa jenis yang bisa dipakai. Ada yang diletakkan di hidung, ada yang digigit, ada juga yang harus diletakkan di bawah dagu sebelum tidur. Inti dari cara kerja alat-alat ini adalah sama, yaitu untuk mencegah penyempitan pada saluran pernapasan kita ketika kita tidur. Nah, segitu aja dulu video kali ini. Jangan lupa di-share kalau videonya bermanfaat buat kalian. Terima kasih buat yang udah nonton videonya sampai habis. Sampai jumpa di video berikutnya.